Kardom don marli atum. Pini bang isi ning karong birta nangliphan pachini ponji lake. Non nangkeleji Arkoi chiklo niphai 20 pen 23 an, 33 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi kapaman ponji aphan mephun me-et pen labangso ameipi kapachun pon thekji aphan ladak Langpher ahavar arlo kedo jasemet pet Lammet Lamchong pen jutang juban aphan kachinghon pen kaike amat aning kachingsam kedo, karlitang abangphu bangphi atum an pinong ve-iklo, kachikimo pon ikji arni lo. Lasi labangso kachikimo pon ikvekji abangphu bangphi atum aphan ahem adon ahem tin nanghumri iksi nangkachikimo dun ikji aphan mephun me-et pen non kevangjilang labangso ameipi along sitame panse ardi nangkapapi dunji aphansi nelitum labangso akido pini bang Tirim Kangduk labangso pachini pon akido bang pini ron pon ik bomlo. Sir Buddha Timung pen, alangli Karbi language teacher, Eregaon High School lo. Si non nanglitum aphan ladak nelitum paklang ik pon amohor labangke lalo neli ta pini isi thek-iklok, chuta vang ikle labang Tantili Thepi. La Tantili Thepi pu amen kosonsi kachelong ik ma? Mate kopi ajoine si Tantili Thepi pu pudam ma pujo. Ahokpet ta ho nanglitum thek pon iklong pon Tantili ta thek ikpik jo. Arong theso kali. Non nanglitum aphan angton pen paklang pon ikpo. Marli atum, Tantili Thepi, mate Tantili arong kethe ik arjan lo labangke lang ik thai jo. Labangso Tantili Thepi kelang me ajoine si lapunat kedo arong asor pen Tantili Thepi pusi chi-ir pon iklo.